Kion inspiras al vi tiun bildon? Kion vi vidas? Tiui estas spuroj de bestoj en la neĝo. Kaj se vi havas sufiĉan sperton, ekzemple se vi estas biologo, vi povas rekoni kiun beston pasis tie. Ĉu vulpo, ĉu kuniklo, kaj tiel plu. Jen pesilo, aŭ duono de pesilo. La taso de la pesilo estas malplena, tamen vi vidas ke ĝi estas levata. Estas logika supozi ke troviĝas maso en alia taso, kiu levas la unuan. Vi ne vidis la beston, tamen vi scias ke ĝi pasis. Vi ne vidas la mason, tamen vi scias ke ĝi estas tie. En ambaŭ kazoj vi faris nerektan observon. Vi ne vidis la aferon, sed vi observis siajn spurojn, sian efikon sur sia ĉirkaŭaĵo. Sciencistoj, kiuj serĉas ekster sunsistemajn planedojn, uzas similan proceson por trovi ilin. Ili ne serĉas la planedon, sed serĉas sian efikon. Do, ni povas trovi planedon pro sia efiko, sed kiun efikon? Por planedoj la efiko estas subtila kaj okazas sur la stelo. Ĉar jes, kvankam la planedo estas kutime multe malpli peza kaj multe malpli granda ol la stelo, ĝi havas efikon. La kutima bildo de planedo orbitante sian stelon estas tiu ĉi. Fiksita stelo ĉirkaŭ kiu orbitas planedo. Sed tiu bildo estas erara. La stelo altiras la planedon per gravitan forton. Sed laŭ la tria leĝo de Newton, ankaŭ la planedo altiras la stelon. Pro tio, ambaŭ astroj moviĝas ĉirkaŭ punkto kiu nomiĝas la maso-centro de la sistemo. Se unu astro estas multe pli masa ol la alia, ekzemple se unu estas stelo kaj la alia planedo, la maso-centro estos ene de la plej masa astro, do ene de la stelo. Kaj ju pli peza estos la planedo, des pli la maso-centro moviĝos al ekster la stelo. Ekzemple por la nana planedo Plutono kaj sia luno Karono, la maso-centro troviĝas ekster Plutono. Do ili agas pli kiel duobla planedo aŭ ol planedo kaj luno. Do, kiam planedo estas ĉirkaŭ stelo, la stelo moviĝas. Kaj ju pli proksima kaj peza la planedo estas, des pli granda la movo de la stelo estos. Nun, ni scias kian efikon oni povas serĉi, sed kial mezuri ĝin, kaj kiajn informojn tio donas al ni. Unu rimedo por mezuri la moviĝon de la stelo estas la metodo de la radiusaj rapidoj, ankaŭ konata kiel Doppler-spektrumezurado. Vi sendube jam spertis la Doppler-efikon. Vi eble jam estis en tiu ĉi situacio. Vi estas sur la strato kaj vi aŭdas ekzemple policauton. Kiam la aŭto venas al vi, vi povas aŭdi la tonon de la sireno iĝi pli alta. Kontraŭe, kiam ĝi foriras, la tono iĝas malpli alta. Jen ekzemplo. Tiu ŝanĝo okazas pro la Doppler-efiko. La frekvenco de la sono kiun vi ricevas de iu fonto dependas de la relativa rapido de la fonto rilate al vi. La sono kiu venas el proksimiĝantaj fontoj iĝas pli alta, kaj tiu de malproksimiĝantaj fontoj malaltiĝas. Tiu efiko ankaŭ uzeblas en astronomio, ĉar la Doppler-efiko ne funkcias nur por son-ondoj, sed ankaŭ aplikiĝas al elektromagnetaj ondoj, kiel la lumo. Steloj elsendas lumon en multaj ondolongoj. Tio estas sia spektro. Lumfonto, kiu malproksimiĝas de vi, havas ondolongon kiu ŝajnas pli longa ol senmova fonto, do ĝi ŝajnas pli ruĝa. Tio estas ruĝenŝoviĝo. Kaj fontoj, kiuj proksimiĝas, bluiĝas. Bluenŝoviĝo. Pro tiu efiko, kiam stelo proksimiĝas, la tuta spektro ŝoviĝas bluen, kaj ruĝen, kiam la stelo malproksimiĝas.
Dank al tio, oni povas mesuri la rapidon de la stelo rilate al ni, sian radiusan rapidon. En 1995, la svisaj astronomoj Michel Mayor kaj Didier Queloz malkovris la unuan planedon ĉirkaŭ alia stelo. Ĝi troviĝas ĉirkaŭ la stelo 51 en la konstelacio de Pegaso. Tiun unuan planedon oni trovis per la metodo de radiusaj rapidoj. Kai dum longe gi estis la sola metodo usata. Tiu rapido dependas de kelkaj parametroj el la planedo kai la orbito. Gi dependas de la maso de la planedo kai de ties distanco al la stelo. Ju pli pesa la planedo, des pli forta la efiko. Kai ju pli proksima la planedo, des pli forta la efiko. La metodo ankaŭ permesas mezuri la discentrezon de la orbito. Au ĉu ĝi aspektas pli kiel cirklo au kiel elipso. Depende de la discentrezo, la curbo de la rapido laŭ la tempo ne aspektos same. Kaj pro la orbito, tiu movo okazas regule, kaj tiel ebligas mezuri la periodon de la planedo, tio estas la daŭro de sia jaro. Unu el la malavantaĝoj de tiu metodo estas ke ĝi estas pli efika por detekti planedojn kiu estas pezaj kaj proksimaj de sia stelo. Do oni komence plej ofte malkovris planedojn kiu estas pli pezaj ol Jupitero, kiu jam estas la plej granda kaj peza planedo en nia sunsistemo, sed kiuj orbitas la stelon en nur kelkaj tagoj. Nun la teknologio progresis kaj oni povas detekti pli malgrandajn planedojn. Sed oni ne ankoraŭ povas detekti planedon kiel la Tero en sunsistemo simila al nia. Alia malavantaggio de tiu metodo estas che oni mesuras la rapidon de la stelo sur la linio inter gi kaj ni. Se la orbito de la planedo estas klinita rilate al ni, oni povas nur mesuri la minimuman mason de la planedo. Por la casoj en kiuj oni vidas la orbiton de supre, oni povas uzi astrometrion. Astrometrio estas la studo kaj mezuro de la pozicio de steloj. Telescopoi kai satellitoi kiel Hipparchos au Gaia mesuras tre precise la posizion de steloi kai povas mesuri ilian movon. Se ia planedo trovigas cercau la stelo, oni povus mesuri sian periodan movon kai dedukti la ceeston kai mason de la planedo. Sed tiu metodo esas malfacila, kai gis nun gi ebligis la malkovron de nur kelkai planedoi. Tamen, kun la granda precisezzo de la telescopo Gaia, oni povas supposi che baldau oni trovos multain planedoin ancau per tiu metodo. Tio estas la fino de tiu ci episodo. En la venonta episodo ni pritractos la tre successa metodo de la transitoi. Dankon pro via attento, kiel kutime ŝatu tiun filmeton, komentu, diskonigu ĝin, se vi ne volas mistrafi la venontajn epizodojn, abonu la kanalon kaj klaku sur la sonorilo, tio ankaŭ helpas. Ĝis!